Croeso nôl i lwyfan yr ŵyl, i wylio Ysgol Twm o'r Nant, Dinbych, yn ennill y gystadleuaeth i bartïon dawnsio gwerin dan ddeuddeg oed. Eleni y daeth Prydwen Owens yn ddirprwy brifathrawes i'r ysgol, a hyfforddi'r parti'n llwyddiannus ar ei chynnig cyntaf. Dau wyneb.